Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia uroczystość świętego Józefa. 19 marzec. Czyta Iwonna Teresa. Chwalebny Patriarcho, święty Józefie, z pobożnym oddaniem i sercem przepełnionym miłością zanoszę tę szczerą modlitwę do Twoich stóp i rozmyślam nad Twoimi licznymi cnotami. Potężny Patriarcho, jak w Starym Testamencie Józef, syn Jakuba, wypełniał wolę Boga, tak Ty podążasz Jego drogą w Nowym Testamencie. Opromienia Cię nie tylko wspaniałe światło boskiego słońca, lecz także łagodne światło mistycznego księżyca Maryi. Jakub wyruszył w drogę do Egiptu, aby pogratulować swemu synowi Józefowi, rządcy w Egipcie. Za przykładem ojca podążyli wszyscy jego synowie. Niewypowiedzianie piękniejszym jest jednak przykład Jezusa i Maryi, którzy otaczali Ciebie wielkim szacunkiem i oddaniem. Z wielką przeto czcią i ufnością pragniemy zwracać się do Ciebie we wszystkich naszych potrzebach, tak doczesnych, jak i duchowych. Pewni, że Twój Syn, który zawsze był Ci posłuszny na ziemi, wysłucha Cię także w niebie. I tak, jak Józef, syn Jakuba, nie odepchnął swoich winnych braci, lecz pełen miłości ich przygarnął, ochronił i uratował przed głodem i śmiercią, tak i Ty, o święty Józefie, nie pozostań obojętnym na moje modlitwy. Poprzez Twoje wstawiennictwo uproś nam tę łaskę, aby Bóg nie pozostawiał nas samych na tym padole łez, lecz zawsze zaliczał do tych, którzy w życiu i w chwili śmierci są nieustannie ogarnięci płaszczem Twej przemożnej opieki. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, któremu powierzono bezcenne skarby nieba i ziemi. Bądź pozdrowiony, przybrany Ojcze tego, który karmi wszystkie stworzenia świata. Ty bowiem po Maryi spośród świętych jesteś godzien naszej największej czci i miłości, bo zostałeś wybrany do najwyższej godności wychowania, karmienia, a nawet trzymania na rękach Mesjasza, którego tak wielu królów i proroków pragnęło choćby tylko zobaczyć. O święty Józefie, ratuj nasze dusze i wyproś nam u miłosiernego Boga te łaski, o które pokornie Cię prosimy. Uproś także dla dusz czyśćcowych ulgę w ich cierpieniu. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, Kościół czci Ciebie jako swego patrona, opiekuna i obrońcę. Spośród wszystkich świętych wołam do Ciebie najpotężniejszego opiekuna słabych i potrzebujących pomocy i po tysiąckroć wysławiam łaskawość Twego serca, które zawsze gotowe jest nieść pomoc wszystkim potrzebującym. Do Ciebie, święty Józefie, zwracają się wdowy i sieroty, opuszczeni, zasmuceni i potrzebujący na całej ziemi. Nie ma takiej boleści, troski czy potrzeby, wobec których pozostałbyś obojętny. Mój najdroższy opiekunie w niebie, którego Bóg obdarzył szczególnymi łaskami, uciekam się do Ciebie. Chroń nas wszystkich i prowadź do swego Syna Jezusa.
Pomnij o Najczystszy, Oblubieńcze Maryi, o mój najmilszy opiekunie Józefie Święty, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek wzywając Twej opieki, Twej pomocy błagając, pozostał bez pociechy. O pełen miłości święty Józefie, Ty znasz nasze potrzeby i pragnienia. Żaden człowiek, nawet ten najlepszy, nie może zrozumieć naszych problemów i rzeczywiście nam pomóc. Posłuszny nauczaniu świętej Teresy, stajemy przed Tobą, o święty Józefie, i błagamy o Twe przemożne wstawiennictwo w naszych obecnych trudnościach. Święta Teresa od Jezusa, Twoja oddana czcicielka powiedziała: biedni grzesznicy, bez względu na wielkość Waszych potrzeb, zwróćcie się o pomoc do świętego Józefa. Idźcie do Józefa ze szczerą pewnością i spokojem, że Wasze prośby będą wysłuchane. O święty Józefie, pocieszycielu zatroskanych, przyjdź nam z pomocą w naszych utrapieniach i obejmij swoją modlitwą także dusze czyśćcowe, aby dzięki niej mogły one wkrótce osiągnąć radość i świętość. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Ty, wywyższony święty, przez Twoje całkowite posłuszeństwo wobec Boga, miej litość nad nami. Przez Twoje święte i zasłużone życie wysłuchaj naszych błagań. Przez Twoje umiłowane imię pomóż nam. Przez łagodność i siłę Twojego serca strzeż nas. Przez Twoje święte łzy umacniaj nas. Przez siedem boleści Twoich zlituj się nad nami. Przez siedem radości Twoich pociesz nasze serca. Od wszelkiego zła na ciele i duszy uwolnij nas. Z każdej biegdy i nędzy wyratuj nas. Wyproś dla nas litościwie łaskę Bożą. Wyjednaj dla dusz w czyśćcu cierpiących szybkie wybawienie z ich cierpień. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, niezliczone są łaski, które otrzymali modlący się do Ciebie, chorzy, uciskani, cierpiący niesprawiedliwość, zdradzeni, opuszczeni. Wszyscy, którzy się oddali pod Twoją opiekę, uzyskali pomoc w swoich potrzebach. Święty Józefie, nie pozwól, proszę, abyśmy byli jednymi spośród wszystkich zwracających się do Ciebie, którzy nie zostali wysłuchani. Okaż się hojnym i łaskawym także dla nas. Za to pełni wdzięczności zawsze będziemy Cię czcili, o chwalebny święty Józefie, nasz opiekunie i wybawco dusz w czyśćcu cierpiących. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Boże Ojcze, wieczny w niebie, przez zasługi Twego Syna Jezusa i Jego Najświętszej Matki, błagamy o udzielenie nam tej szczególnej łaski. W imię Jezusa i Maryi upadamy przed Tobą i wielbimy Cię w Twojej cudownej obecności. Przyjmij, proszę, nasze mocne postanowienie pozostania pod opieką żywiciela świętej rodziny, przez którego zanosimy do Ciebie błagania. Błogosław Boże w swej dobroci nasze modlitwy i wysłuchaj naszych próśb. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, obroń Kościół Święty przed wszelkimi przeciwnościami i ukryj nas wszystkich pod płaszczem
Twej opieki. Wezwania ku czci ukrytego życia świętego Józefa z Jezusem i Maryją. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał nasze dusze uświęcić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał nasze serca miłością rozpalić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał nasz rozum oświecić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał naszą wolę wzmocnić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał nasze myśli oczyścić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał naszymi uczuciami sterować. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał naszymi życzeniami kierować. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał nasze uczynki błogosławić. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę, abyśmy Twe cnoty naśladowali. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę pokornego serca i ducha. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę łagodności i dobroci serca. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę pokoju w naszych sercach. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę pobożności i bojaźni Bożej. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę dążenia do doskonałości. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę czystości serca. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę cierpliwości w próbie i cierpieniu. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę łagodności charakteru. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę poznawania wiecznych prawd. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę rozróżniania duchów. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę wytrwałości w czynieniu dobra. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę męstwa w niesieniu krzyża. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę uwolnienia się od przywiązania do rzeczy światowych. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę tęsknoty za niebem. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę siły, abyśmy unikali wszelkich okazji do grzechu. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę woli wiernego wytrwania w wierze aż do końca. Święty Józefie, wybłagaj nam u Jezusa łaskę dobrej śmierci. Święty Józefie, nie pozwól nam nigdy oddalić się od Ciebie. Święty Józefie, spraw, aby nasze serca nigdy nie przestały Cię kochać, a nasze usta Ciebie chwalić. Święty Józefie, pozwól nam być Twymi przybranymi dziećmi. Święty Józefie, pomóż nam kochać Jezusa tak, jak Ty Go kochałeś. Święty Józefie, nie opuszczaj nas nigdy, a zwłaszcza w godzinie śmierci. Jezu, Maryjo i Józefie Święty, poświęcam Wam nasze serca i nasze dusze. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas i ratujcie dusze. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny Święty Józefie,
Oblubieńcze Najświętszej Dziewicy Maryi, Dziewiczy Opiekunie Jezusa, nie zapominaj o nas i czuwaj nad nami. Naucz nas kroczyć drogą prowadzącą do świętości. Wejrzyj na nasze modlitwy i otaczaj nas zawsze swoją ojcowską opieką. Usuń wszystkie przeszkody i trudności stojące na drodze naszej modlitwy i spraw, niech wysłuchanie naszych próśb będzie na większą chwałę Bożą i dla naszego zbawienia i zbawienia dusz w czyśćcu cierpiących. W dowód naszej ogromnej wdzięczności obiecujemy Ci głosić Twoją chwałę i dziękować Bogu za udzielenie Ci tak wielkiej mocy pośrednictwa, zarówno w niebie, jak i na ziemi. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głową Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszych Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwalebny Patriarcho, Święty Józefie, Ciebie Bóg wybrał jako głowę i opiekuna Najświętszej Rodziny. Proszę Cię, byś osłaniał nas zawsze płaszczem swej opieki. Wybieram Cię dziś na mojego Ojca, orędownika, towarzysza i opiekuna. Błagam, abyś mnie przyjął pod swoją opiekę. Wszystko, czym jestem i co posiadam,
moje całe życie i moją śmierć. Wejrzyj na mnie jako swe dziecko i broń mnie od zasadzek nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Wspomagaj mnie w każdej potrzebie, pocieszaj w gorzkich cierpieniach, a szczególnie bądź przy mnie w godzinie walki śmiertelnej. Wstawiaj się za mną do boskiego Odkupiciela, którego jako dziecię mogłeś tulić w swych ramionach, oraz do Najświętszej Dziewicy, Twej najczystszej oblubienicy. Udziel mi tych łask, które doprowadzą mnie do wiecznego zbawienia. Zalicz mnie do grona Twych czcicieli, ponieważ chcę słuchać Twoich rad i być wdzięczną za Twą pomoc i wsparcie. Amen. Święty Józefie, niewinny i czysty, pozwól mi być Twym dzieckiem. Zachowaj mnie czystym na ciele i duszy, abym pozostawał w stanie łaski Bożej. Święty Józefie, opiekunie oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, bądź moim przewodnikiem i doradcą. Pomóż mi pozostać wiernym Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, żywicielu Jezusa Chrystusa i oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami i za wszystkimi umierającymi dzisiejszego dnia i dzisiejszej nocy. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.